Lodo di simpang Galuh 2. Alah Hanif, Oppo, Honda, Rabi Hanif. Antara nyepit, antara lainnya tu enggak tau. Nyepit. Kalau tu di simpang Galuh 2. Ya ilah Allah, nanti jadi sini kau di simpang Galuh 2. Di Gunung Singalang. Musibah saja kini nanti jadi benar. Ya ilah Allah. Muhammad Rasulullah. Rabi Hanif sebenarnya. Kapon ni mawa saja lah.